Cuando tu ventilador ya no avienta aire como al principio cuando lo compraste, es porque se llenan de polvo tanto en las aspas como en tapa trasera. Es importante darle una limpieza. Lo desarmamos para poder limpiar. ¿Qué es lo que vamos a solucionar? Lo que vamos a solucionar es que obviamente todo el polvo no nos los aviente, que aviente por ende más aire y que la carga de trabajo hacia el motor sea lo más eficiente con un menos consumo de energía.